Avalanche at La Plage del Elefant. La fiesta minimal continúa. The minimal party continues. Martes 7 de agosto. Tuesday, the 7th of August. Avalanche en la Plage del Elefant. Entrada libre. DJs Luca Fabiani, Zan Stewart, Fran Tinez and Ding John. Free party on the beach. Más información y reservas VIP en facebook.com/Avalanche Ibiza. Martes 7 de agosto en la Plage del Elefant. Tuesday, the 7th of August. Avalanche.